Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Chinthong havar rong nerkep arong arat tovar lapen dolong kaheno ajok rong nerkep arong arat atum kaningri. Inglong asor ke chotiki ason ason chojor pen lok pensi hem kachelang-ilo. Non ason kachojordun aphan kedam kevangji aphan tovar kave ajok hanso birik sita ador kekom pensi jor nangkok titilo pusi nangpachinidun. Chinthong lapen Amri kaike kachehelatver adolong non kaheno ajak dingkluilo bonta nonpu ta madu CM, EM, MLA atum ta thangnat khobor nangkelang avepin pusi arong arat atum pen than pachini. Chinthong arat atum non kachehelatbom adolong kaphere okchunpran asonsi nangmanlo. Chinthong ahavar aphan local MAC akehai Abhijit Kro alangliphan prapjin pen bangso adolong nangkerapji aphansi Chinthong arat atum choningripon. Labangso alam aphuthak abang, mane Abhijit Kro chu MAC haidet pen aphi pini arni anta mane nelitum la Chinthong area along alang vang tahailo meme seta nelitum Niyang center pu achom kimi Mukindor center along pini arni ta theklonglelang. Si laso alam kedamtang pen pini anta vangvedetlang apot lasi dolong lapen tovar nangkelangji pu angthek abang pini anta longlelang. Chu arnisi alang ingkori nangketoi do Semsor Rongphar alangli vang bonta pini arni anta laso dolong keklem aphan avepinlang. Rong asor pen ke ajat ta chinidundelang. Lasi Semsor Rongphar ahin pen ko-an lone kachinidun sitame nelitum dak Niyang center aphan abang ke laso dolong alam aphuthak abang nonpu ta angring avelang. Lasi pini arni anta nelitum la rong throksi arat ke chojor cholang, bonghom birik nempo angton ang hanso anta nelitum kachojor cholang aphan ta kanghor pen loksi nelitum laso dolong along kachohelat lapen laso dolong along kachohelat kedo kedamji aphan kaphere lapen kangring dokok lasi laso dolong aphan prapjin pen nangkerapji aphansi nelitum ahin pen choningri do. Lasi rong throksi nelitum PS la Niyang center isi arat sitame kachoningripon ke la Abhijit Kro Chinthong along akethelo pusi nelitum choningri nangkoklo. Sa alang le nangrappon asonte nelitum ansose ningpar akeme dokokpo. Lasi kedamtang Prodip Rongpi ta nangrapre kalilo. Chinthong aphan ta kerap dokok tahailo. Area area along ke sitame Niyang center along nelitum Mukindor PS along ke Prodip Rongpi ta nangraplo, hingbridge aphrang nangrap, laso pen aphi ke nangkerapji abangphu badu ta avedetlo, lasi Abhijit Kro sitame nangkerapji pu angthek dosi nelitum ta choningrilo, lasi non prapjin pen nelitum aphan rong throksi arat aphan nangrap thek asonte nelitum ta choro parlo, si Abhijit Kro aphansi nelitum ta choningrilo, laso dolong prapjin pen nangkerapji aphansi choningrilo.